Sejahtera dan selamat Hari Sabat kanak-kanak. Saya Anti Rosli dari Gereja Sungai Pinang. Hari ini merupakan Sabat kelima bagi kuartal pertama dalam tahun ini. Bagaimanakah minggu adik-adik? Adakah apa-apa yang kamu senangi atau kamu bimbangkan sepanjang minggu ini? Bagi memulakan pelajaran Sabat kita pada hari ini, mari kita berdoa. Doa kita akan dipimpin oleh adik Jessie. Mari kita tunduk kepala dan berdoa. Bapa kami yang bertahta dalam kerajaan surga, terima kasih atas berkat-Mu pada hari Sabat ini. Pada pagi ini kami memohon agar Tuhan membuka minda dan pikiran kami untuk belajar tentang firman Tuhan serta memberkati program sekolah sahabat kanak-kanak kami pada pagi ini. Semoga kami senantiasa menjadi anak-anak terang dunia bagi Tuhan. Terima kasih Tuhan kerana selalu mendengar dan menjawab doa kami. Kami serahkan doa ini dalam nama Yesus Kristus yang menjadi juru selamat kami. Amin. Terima kasih adik Jessie atas doa pembukaan tadi. Persembahan istimewa kita pada hari ini adalah dari kanak-kanak Gereja Sungai Pinang. Mari kita berikan masa kepada mereka. Kasih Yesus indah-indah, oh indah. Kasih Yesus indah-indah, oh indah. Lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di taman, oh Yesusku. Lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di taman, oh Yesusku. Kasih Yesus indah-indah, oh indah. Kasih Yesus indah-indah, oh indah. Lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di taman, oh Yesusku. Lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di taman, oh Yesusku. Lebih indah dari bunga di taman, oh Yesusku. Terima kasih kanak-kanak dari Gereja Sungai Pinang atas persembahan yang sangat menarik tadi. Sekarang kita memberikan masa kepada Aunty Iris dan juga adik Troy dalam aktiviti persediaan. Hai, selamat pagi. Bersama saya Aunty Iris untuk aktiviti persediaan kita pada pagi ini, ya. Dosa telah membawa masalah dalam kehidupan kita. Tetapi walaupun saya atau anak-anak melanggar rukun 10, Tuhan
akan mengampuni kita semua apabila kita memohon kepadanya. Dia akan mencantumkan atau menyusun semula kehidupan kita. Seperti yang ada tertulis dalam 1 Yohanes 1 ayat 9 yang menyatakan bahawa jika kita mengaku dosa kita, maka Ia setia dan adil sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Baiklah anak-anak, sekarang kita akan memberi masa kepada adik Troy dalam skit kita pada pagi ini. Pecahkan atau cantumkannya. Mana satukah yang lebih mudah? Memecahkan atau merosakkan sesuatu atau memperbaikinya semula? Bagaimanakah perasaan Anda apabila Anda telah melakukan sesuatu yang salah? Bagaimanakah perasaan Anda apabila Anda melanggar satu atau dua daripada hukum 10 itu? Apakah yang dikatakan Alkitab mengenai bagaimana Tuhan melayani kita apabila kita melakukan kesalahan? Mari kita mendengar sekali lagi mesej kita pada pagi ini. Tuhan mengasihi dan mengampuni saya walau apapun yang saya lakukan. Terima kasih Aunty Iris dan juga adik Troy atas skit dan juga aktiviti persediaan tadi. Sekarang kita sekali lagi menjemput Aunty Iris mengajar kita dalam pelajaran Alkitab. Hai, selamat hari Sabat dan selamat pagi. Bertemu lagi dengan saya, Aunty Iris. Hari ini kita akan berkongsi dan mempelajari satu pelajaran Alkitab yang bertajuk Batu yang Dihancurkan. Ayat hafalan kita pada pagi ini ialah, Sebab Engkau, ya Tuhan, baik dan suka mengampuni. Mazmur 86 ayat 5. Dan mesej kita pada hari ini berbunyi, Tuhan mengasihi dan mengampuni saya walau apapun yang saya lakukan. Pernahkah engkau merasa marah kerana seseorang telah berbuat sesuatu yang buruk? Pernahkah engkau harus meminta maaf kepada ibu atau ayah atau seorang temanmu? Apakah itu mudah? Bangsa Israel sungguh-sungguh melukai perasaan Tuhan. Mereka memohon pengampunan apa yang Tuhan akan lakukan. Setelah Tuhan mengucapkan 10 perintah dari Gunung Sinai, Dia memanggil Musa ke gunung itu. Tuhan memiliki banyak perintah untuk diberikan kepada Musa. Dia ingin menolong bangsa Israel menghidupkan 10 perintah itu di dalam kehidupan mereka. Tuhan berbicara kepada Musa dalam waktu yang lama. Dia menjelaskan 10 perintahnya dengan lebih terperinci. Tuhan menulis perintah-perintahnya pada batu yang besar dengan jarinya sendiri. Musa pergi untuk waktu yang lama, 40 hari, hampir 6 minggu, begitu lama. Sehingga bangsa itu berfikir bahawa dia tidak akan kembali. Maka mereka pergi kepada abangnya Harun. Harun, kata mereka, Musa telah lama pergi. Kami tidak tahu di mana dia atau apa yang terjadi kepadanya. Dia boleh saja telah membawa kita keluar dari Mesir, tetapi sekarang dia telah meninggalkan kita. Kami menginginkan dewa-dewa yang dapat kami lihat, seperti dewa-dewa yang dimiliki bangsa Mesir. Harun mengetahui bahawa apa yang mereka minta adalah salah. Namun, dia takut terhadap bangsa itu. Maka Harun pun berkata, Pulanglah ke rumahmu dan katakanlah kepada setiap orang untuk membawa anting emas mereka kepadaku. Harun meleburkan emas itu dan dia mencetaknya menjadi sebuah anak lembu emas. Bangsa Israel berpesta pora. Inilah Tuhan kita, mereka berseru. Inilah yang telah membawa kita keluar dari perbudakan. Tuhan kita yang baru ini akan membawa kita ke negeri yang baru.
Harun mengetahui bahwa apa yang telah dilakukannya adalah salah. Dia mengetahui bahwa dia dan bangsa itu sedang melanggar perintah yang kedua dari Tuhan. Walaupun begitu, dia berusaha menjaga agar bangsa itu tidak berpaling sepenuhnya dari Tuhan. Dia membangunkan sebuah altar di depan anak lembu emas itu dan mengumumkan kepada kerumunan itu, "Besok kita akan mengadakan perayaan untuk Tuhan." Tetapi hal itu, bangunlah awal pagi sekali. Mereka membawa banyak persembahan untuk diberikan kepada Tuhan mereka yang baru. Setiap orang mulai menari, menyanyi, makan dan minum. Harun telah berkata, "Kita akan mengadakan perayaan untuk Tuhan." Tetapi bangsa itu dengan jelas sedang berpesta untuk Tuhan mereka. Musa masih berada di puncak gunung, sedang bercakap dengan Tuhan. Tiba-tiba, Tuhan pun berkata, "Segeralah turun, Musa. Bangsa itu sedang berpaling dari apa yang telah aku katakan. Mereka telah membuat sebuah patung dalam bentuk seekor anak lembu, dan mereka telah mempersembahkan korban-korban dan menyembahnya." Musa bergegas turun dari gunung itu. Dia membawa 2 loh batu yang istimewa di mana Tuhan telah menuliskannya dengan jari-jari tangannya sendiri. Setengah perjalanan dari gunung itu, Musa bertemu dengan pembantunya Yosua. Kedengarannya seperti ada perang di perkemahan. "Apakah seseorang telah menyerang bangsa Israel?" tanya Yosua. "Tidak," kata Musa. "Itu bukan suara peperangan, itu adalah suara orang-orang menyanyi." Mereka pun bergegas turun. Ketika mereka akhirnya tiba di perkemahan, Musa memandang anak lembu emas itu. Dia melihat umat Tuhan menari-nari mengelilinginya. Dengan marah, dia mengambil loh batu 10 perintah dan melemparkannya ke tanah, menghancurkannya berkeping-keping. Musa memohon agar Tuhan mengampuni bangsa Israel. Tuhan mengampuni mereka. Dia mengasihi mereka walaupun mereka telah berbuat salah. Hal yang sama berlaku kepada kita hari ini. Jika kita sungguh-sungguh menyesal, Tuhan akan mengampuni kita ketika kita hanyalah memohon kepadanya. Kita akan mengetahui kasih dan pengampunannya juga. Mari kita mengulangi sekali lagi mesej kita pada pagi ini. Tuhan mengasihi dan mengampuni saya, walau apapun yang saya lakukan. Baiklah anak-anak, selamat bertemu lagi di lain masa. Selamat Hari Sabat. Terima kasih Aunty Iris kerana telah mengajar kita pelajaran Alkitab pada hari ini. Sekarang kita memberikan masa kepada Aunty Molly memimpin kita dalam aplikasi pelajaran. Hari ini saya akan menceritakan kisah di mana Musa yang telah memecahkan batu loh hukum 10 kerana manusia telah berdosa. Ini menggambarkan bahawa kita manusia banyak melakukan dosa. Dan oleh sebab itu, Tuhan sangat berduka cita, sangat sedih kerana kita telah melakukan banyak dosa. Baiklah, aplikasi pelajaran kita akan sediakan sekeping kertas dan menuliskan hukum 10. Jadi, kita akan gunakan kertas ini dan kita akan mengoyakkan kertas ini sebagai salah satu cara untuk menunjukkan bahawa kita telah melakukan pelanggaran dosa. Baiklah, mari kita mulakan. Kita akan memasukkan secebis kertas ini ke dalam tong sampah yang telah kita sediakan. Sehingga habis. Nah, anak-anak,
kita melihat bahwa hukum 10 yang telah kita langgar diletakkan di dalam sebuah tong sampah ini. Dan ini menggambarkan bahwa Tuhan sangat sedih apabila kita melakukan dosa. Bayangkan sekiranya kita melakukan dosa dan kita akan membuatkan Tuhan berasa sedih. Namun kita akan mengambil masa untuk berdoa kepada Tuhan dan meminta pengampunan atas dosa yang telah kita lakukan. Mari kita berdoa sejenak. Bapa yang di surga, terimalah Tuhan dosa-dosa yang telah kami lakukan. Perbaharuilah kami dan hapuskanlah dosa-dosa ini dan ampunilah kesalahan yang telah kami lakukan Tuhan. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Anak-anak, kita harus belajar bahwa Tuhan mengasihi kita. Walau sebesar manapun dosa yang telah kita lakukan, Tuhan bersedia untuk memaafkan kita. Jadi aplikasi pelajaran kita pada Sabat ini, kita mengetahui bahwa Tuhan menyediakan jalan kepada kita untuk bertaubat. Mari kita baca di dalam buku Mika 7 ayat 19 yang menyatakan, biarlah ia kembali menyayangi kita, menghapuskan segala dosa kita di dalam tubir-tubir laut. Jadi bagaimanakah perasaan Anda? Sekiranya Anda mengetahui bahwa Tuhan telah mengampuni dosa Anda. Jadi tentu sekali kita akan berasa sangat gembira, bukan? Tetapi bukanlah bermaksud bahwa kita akan melakukan dosa dan terus melakukan dosa. Jadi marilah kita sama-sama mengelakkan daripada berdosa dan biarlah Tuhan mengampuni segala dosa kita. Sekian, terima kasih dan selamat Hari Sabat. Terima kasih Aunty Molly. Sekarang kita akan memberikan masa kepada Aunty Paula dan juga adik Amber berkongsikan pelajaran. Untuk craft pada hari ini, antara bahan-bahannya
Sampai di sini saja pelajaran Sabat kanak-kanak online kita pada hari ini. Mari kita berdoa dan doa kita akan dipimpin oleh adik Rafael. Let us pray. Dear God, thank you for the lesson that we have learned today. I hope that we can be wise and do good things like you, Lord. Please take care of us wherever we are and let us serve you and worship you. In Jesus' name we pray. Amen. Sehingga kita jumpa lagi di Sabat depan. Bye-bye.